kati alafu Hallelujah. Mungu
amasaha dusigaranye gabanya volume ukomeza muri uyu mwuka
tugeze muri 80 tumanuka zamuka
Simama tuombe. Masaa inaenda, kuna ibada ya Bwana sifiwe. Ninkamvuye mu makonyange y'umubiri yaramereye nabi. Kiswahili ya makonya Ni kama nimetoka kwa udhaifu wa mwili, kwa imenisumbua vibaya. Kweli. Jewe mu gisimba igiconshobora kimva kura ngo nduhe bakantera isindano y'ikinya yo kuruha cyangwa inzara. Inzara ariko atari inzara sinza ndo mu gitaramo, ariko makonyange uzuko nageze mu materaniro kamano mva ngicuye kubera usama makonyange yamfashe mu mubiri, ariko
ngiye kuyavunja ubu nyine mu minota 2 gusa. Bishop arabizi nari namubwiye ko neza amakuru nyange mubiri yari yanishe, kandi nanga kuzoma materaniro mu materaniro ngo nama nicara ndinde ntaha abantu bazama kwibazaho nanga bati umutipe kubera ko batabazi iki kurimo, kama bavuga tuko yaje nyine ameze ukunda, ariko namakuru nyange mubiri gusa yari yandemereye, kandi ngiye kuyakungumura. Ndashimiye turange nk'iminota 2 uzaho nkunda nindangiza ko numva ameze neza. Oya keje tuzaho turanga hano hari ifu. yafashwe. Hapa kuna funguo, mwenye ametupa funguo. Msimamizi kurara hanze. Anyway, kidogo tu Musengo alikuwa mgonjwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu amekuponya. Ngaho dakika hizo 2 za shukrani. Zamuka. Ongera. Kabiri.
Baba, katika jina la Yesu tunashukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja nasi.